Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Квез малум тирвал, гатфар тамамвилелди вичин ихтиярда гьатнава. Къе-пака майдин варзни алукьзава. Има йисан виридалайни гуьзел вахтарикай, варцарикай сад я. Кьуд пад къацу хьанва, тарар-тамар цуькведава. Чна и тӀебиатдин гуьзелвал хуьн патахъай чна инсанрини зегьмет чӀугун лазим я, чпин пай кутуна кӀанзава. Ингье къе-пака майдин суварарни алукьда. Вири чкайра хьиз, чи райондани и сувариз гьазурвилер аквазва. Квез виридаз чизва хьи, са варз кьван я чи районда михьивилер ийиз, михьивилерин варз яз малумарна. И кӀвалах рекьяй чка чешне къалуриз жеда Кьасумхуьруьн поселенидин администрациядин работникар. Гьабур чеб кьиле аваз райондин центрдал еке тир кӀвалахар кьиле тухузва. А кӀвалахрикай суьгьбет авун патахъай чун инал гуьруьшмиш хьанва хуьруьн поселенидин администрациядин кьил Далгат Бабаевахъ галаз. Далгат Султангьамидович, инал исятда чун алазва ЦӀийи хуьре сурарин территорияда. Чаз аквазва хьи, инал инсанри михьивилер ийизва ва маса кӀвалахар тухузва. Вуч кӀвалахар я тухузвайбур? И кӀвалахзавай инсанар вужар, куь поселенидин? Абур чи работникар я. Вири, чаз и вацра чна гзаф субботникарни тухвана, гьар рушал суди кьилерал кьве субботник тухванва, атӀа муькуь кьиле тухванва, ЦӀийи сурарин Кьасумхуьре гьана тухванва, ТӀахцугъа тухванва. Ахьтин субботник, михьивилер чна ийиз и вацра чна гзаф еке кӀвалахар авуна. Ну, исятда чун авазва и ЦӀийи хуьруьн сурара. И сурарай гзаф ихьтин арзаярни атайди я. Чаз ина къубуни къе ина михьириз кӀанзавайди, ина тарар авай, амунвай. Основной вопрос авайди и сурарин къене машинар къалун. И калер ахъайзава халкьди. И за тӀалабзава жемятдивай, инсанривай, водителривай, машинривай, мад и сурарин къене машинар гьал тавун, мал-къара ахъай тавун. И сурар, и гьахьтин чка я, михьи чка я, вири хизанда сурарик квачиз са касни алай туш. Вирида эхир гьа и чка я. Ну, хотя бы гьа рагьметдиз фейи инсанар кьванни чна секиндиз туна кӀанда. Машинар гьализ, малар ахъайиз, са шумуд гуьмбет ярхар хьанва, кьуьл ганва гуьмбетриз малари. Ну, гьахьтин кӀвалахарни ам ийизва. Ну, михьивилерикай и сувар, 9 майдиз чун подготовкаяр чна ийизва, пайдахар, баннерар эцигзава, михьивилер ийизва, Сулейман-Стальский паркуна авунва, ахпа площадьдал ширер ягъиз ава, ана озеленение авун паталди, чна чи советдин вилик тухвай тир субботникар, гьана къелемар гьабур цанва. И аллеядани чпин кӀвалах вилик тухун хъийизва. И Жабар базал кьванни чна, алат гайитӀа, и йикъара тарариз известар гьабур яна гуьрчегар хъийизва. Мад халкьдивай, жемятдивай за тӀалабзава, и суварар жедалди гьар вичин магазиндал, организациядал, карханайри, гьар кӀвалин ва вилерик квай чкайра чпин уборкаяр, михьивилер тухун. Далгат Султангьамидович, и маларин месэла, има лап лугьудай мисал авайди я, атӀун тийидай тӀил хьана лагьана. Чи райондин администрацияни куьн ана иштиракзавай кас я. Гьар совещаниедал и месэла квахьзавайди. Ибурун вилик пад вучиз кьаз жезвач, ингье къе сурара чаз аквазва малар аваз. И сурар кӀевирнавачни? КӀевирнавач и сурар, исятда чаз ингье турбаяр абур хкудзава чна, машинар фид тийидайвал, гьана турбаяр абур акӀурна, гьа чка пуд чка ава инлай ам ийизвай. Гьа чкаяр чаз турбаяр акӀурна, арматурадалди храна, сеткаяр яна, и ам тийидайвал. Ну, маларин патахъай Инал куьне лагьай и парк аллея ава, гьихьтин гуьрчег чка я. Инвесторди вичин такьатралди ийизва. Гьана гьамиша малар аваз аквада. Нехир авач. Основной вопрос гьам я. И нехирдик фидай я ксарни авач, физвач. И малариз фидай чка авач, нехирбан хьайи вахтунда, может быть, чуьлдиз тухун ийида. Ада хьайитӀа пакамаз ахъайзавайди я, если ада чизвай туш, вуч незватӀани кӀвале, мусордал алайди вири, гьанал алай. гъацӀанвай шейэр, пакетарни, коробкаярни чукӀурни ийизва, михьивилер чаз лап четин затӀ, и калерин вопросар, если чавай вилик пад кьаз хьанайтӀа, ну, са кьилди совет гьа вопросар жезвач, ну, куьмек тавуна гьа кьил кьаз хьанайтӀа, чна чавай михьивилер гзаф ийиз. Мад чаз ихьтин махсус программа ва проект ава и райондин центрадал, паркар, и рекьин къерехра авай хьтин территорияра къелемар цунин, цуьквер цунин, гьа кӀвалахар гьикӀ кьиле физва? Ава, гьа чна 130 къелем цӀи цанва, озеленение вугуталди. Ну, гьабур цун кай туш, ну, гьана цана чавай вири цайи чкайра огражденияр эциг жезвач, такьатар авач. Гьа малар незва, мад вынужден жезва гьа повторно цваз хъийиз гьана. Яни и михьивилерин кӀвалах са администрациядин, са организациядин кӀвалах тавай пиша туш, гьар са касдин везифа хьана кӀанда. Гьар са касди вичи, михьивал гьар вуч паталди ийизвайди? Вичи михьивал тухвайла ам жеда. Абуруз къайгъу авай туш, абур гзафбур инал иски муькъвядал фидай вахтунда, гьа поворот къачудай вахтунда, гьа вацӀу кьерез гадарзава, кьве югъ хьана чи работникар гьана субботник авуна, пуд машиндавай мусор гадарна чна. А куьчейра къекъвезвайди чун графикдал туш? Графикдалди къекъвезвайди я, ну, гьикӀ ятӀани инсанри абур кӀвалахал физвайбуру фад акъудзава. Фад акъудайла малар фена тӀиш, исятда гьада коробкаяр, пакетар вири чукӀур хъийизва, зегьмет жезва ЖКХ-дин работникризни, лугьузва ман график нарушать жезва. График нарушать жедачни, если нарушать жедачира, если пакетар тун дуьзвайтӀа, вегьей хъийида машиндиз. А пакет авайбур чукӀурнавай вахтунда, ну, вахт физва, гьа чибур кӀватӀ ийиз ам ийиз. Ну, хотя бы гьабуруз зегьмет кьванни аквазвачни абуруз. Ну, гьар инсанди михьивал ийизвач, вичикай фикирзавайди. За пакет акъудна, а дальше вуч кӀватӀна хьуй. Чаз мадни суварал акьван амачтӀани, са кьвед-пуд югъ аматӀани, тӀимил вахт амазма, гьакӀ хьана чаз умуд кутаз кӀанда райондин центрдал агьалийри, гьакӀ маса хуьрерин агьалийри михьивилер ийида чпин территорияра, икӀ чаз куьнени кӀвалах давамарда тушни? Эхь, ну, чи халкьдиз лагьай кӀвалах ийизвайди я, ну, икӀ с пониманием ам жезвайди я абур. Ну, гзафбур авазва, исятда виликдай хьиз ахьтин мусорар гадарна хъийизмач, агъурда акъвазва инсанарни гила михьивал хьайи вахтунда ам тийиз. Ну, посторонний маса хуьрерай къвезвайбуру, маса районрай къвезвайбуру, пакетар аваз гъиз, хуьруьн кьилерихъ гьанихъ гадарзава, чун вынужден жезва гьанра авай мусорар. Ну, чавай чи кӀвалахлай артух кӀвалахар жезва. Чна чаз герекзавай кӀвалахар чавай тӀимил обращаться жезва, и кӀвалах авун паталди. Чун вынужден жезва гьа герек авачир гьа мусорар, атӀабур, гьабур гадарай вахтунда, чавай къакъудзава. А чун агакьзавач, чи работникарни чаз, ну, слишком гзаф авай туш, гьабуру чун экъечӀна, коллективно экъечӀна авуна кӀанзава, вири кӀвалахар туна. А рабочий вахтунда чавай жени ийизвачир, работникар вири акъудай вахтунда атай инсанар, халкь справка къачуз, маса дерди аваз атайбур, гьабур гьа ракӀарихъ жезва, гьакӀни чна гьана кьвед-пуд кас тухуна, чун вири экъечӀзава, ну, субботникар кӀвалахиз. ТахьайтӀа чун агакьзавач. И кӀвалахар куьне майдин суварал давамарда тушни? Майда гьадалди чна куьтягьна кӀанзава, и, ну, дальше по плану вири кӀвалахар.